Урматтуу момун мусулман бир тууганым, умра сапарына жакындарыңыз менен барууну көксөп жүрсөңүз, сиз үчүн өтө пайдалуу сунуш бар. Биздин тажрыйба сиздердин кичи ажылыкты эрежеси менен так аткарып келүүнүн кепили боло алат. Биз менен каражатыңызды бир канча үнөмдөйсүз. Анткени бизде гана билет баасы болгону $1180. Эң негизгиси керектелүүчү документтериңизди өзүбүз бүтүрөбүз. Сиз болгону загран паспортту бересиз. Бул бар эмес. Ихрам кийими, умра китеби, аялдар үчүн жоолук, жилет, сумка, жайнамаз жана замзам сууларын белек аласыз. Умрада жол баштоочунун илими, тил билүүсү эң керек. Ал эми сиздерди баштап барган инсан бул критерийлердин баарына жооп берген көпчүлүк тааныган дамла Санжар Тыныбек уулу. Учуу күнү 16 май, андыктан жазылууга шашылыңыздар. Орундар чектелүү. Мынакей мусулман бир туугандар, биз азыр Мадинадан учуп кетип атабыз, буюрса. Kendi sonkani aldım. Мадинадан учуп, азыр биз самолетко отуруп атабыз. Буюрса мынакей кетип атабыз. Алла Таала жолубузду ачык кылсын, дуа кылып туруңуздар, эсен жетип алайлы, буюрса. Мынакей кетип атабыз, буюрса. Мына Маккада, Мадинада, умрада канча күн жүрдүк? Burada maksimum жүрүп койду окшойт. Bir ay болуп калды. 29 gün болду. Мына бүгүн 30-күнгө келип кетти азыр. Maşallah. Mana bugün imamız safarımız hem ahırı yetti. Mana rahmat Abdusamadga ham qancha xizmat qildi. Shu bizni ko'rayotgan nimalar lak bosib qo'yinglar. Lak bu bolaga bir tiyin foydasi yo'q, lekin ko'proq odam ko'rib qoladi, foydalanib qoladi. Kommentariyaga yozinglar. Mayli negativ bo'lsa ham yozinglar. Bu bola keyin negativdan ham o'zi xulosa chiqarib oladi. Yana nima gap bo'lsa, nimalar ko'rsatish kerak bo'lsa aytinglar. Ko'p gapirish kerak yoki boshqa joylar ko'rsatish kerakmi? Shularni ham kommentariyaga yozsanglar yaxshi bo'ladi. Hammalarga omad, mana shu yerga kelishdi. Xudodan tilaymiz. Kelinglar. Umraga gelish kerak ekan, ko'pira salib qo'yib o'ylab jata berish kerak ekan. Yo'q, umraga kelsin. Harakat qilsin. Iloji bo'lsa hojirlikka kelsin. Hammalarga men mana shu tilakdoshman. Kelishlarni tarafdoriman. Bo'pti, yaxshi bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana biz sog' salomat mana shu yerda ro'zani tutib, karavonni o'qib, mana Xudo xolasa umra amalini bajarib, qo'limizdan kelgancha Alloh qabul qilgan bo'lsa, biz qaytyapmiz mana. Maşallah. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hammalarga salomatlik tilayman. Amin. Rahmat. Kommentariyani kutib qolaman. Albatta yozinglar. Allah razı olsun. O'ta qattiq ibodat qildi. Millionlaringizdir maşallah. Xizmatida qoldi, ibodatida qoldi. Allah razı olsun. Mınakey bizning jamoat ketadi hozir. Madinadan, Jiddadan ketamiz. Uçup ketamiz. Endi hozir Kuveytga borib qo'namiz. Kuveytdan anan Oshga borib tushamiz inshaalloh buyursa. Alloh taolo qabul qilsin. Bardığımızın umra amallarımız Allah taolo o'zi qabul qilib, qabul bo'lgan umralardan qilgan bo'lsin. Kim bo'lganlar bizda hozir ichkariga kiraveraylik bunday. Tortib ichkariga kirib tortib ketaylik bunday qilib. Samolyot başlayıp ketamiz. Dua qilib turingizlar inshaalloh. Alloh taolo bardığımızın ibodatlarimizni qabul qilgan bo'lsin. Al emede turat. Na jamoatimiz bilan ketamiz buyursa. Kuveytga ketamiz Jiddadan. Jiddadan Kuveytga qarab ketamiz.